Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Ôfheliten. Witst noch dat de bisten op Skiermûntseach juster sin hiene oan wat oars? Ynstee fan woartels, huning en jirpels mei sjú woene se ek wolris wat nijs probearje. En op dat stuit wie der in weintsje oankommen mei ôfheliten derop. Kaam dat even moai út? Omke Willem en muoike Doet wiene de earsten dy't der gebrûk fan makken. En dêrnei It is mei keakeltsje de hin. Wy wolle graach twa grutte poarsjes. En it is dochs wol waarm, hè? Wy kinne it wol ferpartsje, net? Sokke bakjes binne faaks net foar ien persoan. Ek by Bear Boeloe is der fan alles te dwaan. No ja, it giet oer iten. Dat wol fansels. No ja, Janny, mar as jim dat iten net mear meie, wat moat ik dan dwaan? Ik bedoel, wat fine jim dan wol lekker, bedoel ik? Bear Boeloe stiet by it oanrjocht te wifeljen. Ja, en sels bin ik ek net mear sa gek op huning, leau 'k. Al kinst it dy hast net foarstelle. Miauw, lekker wat oars. Graach, ja. Wachtsje, der is in wein mei ôfheliten. Dat soe wolris wat wêze kinne. Miauw. Dêr giet de bel. Hé? Goeiemiddei. Soene wy jo ferrasse meie mei ús ôfheliten? It wurdt waarm by jo brocht. Freget de rôt oan Bear Boeloe. Ja, ja, jawis. Fantastysk, geweldich. Dat is de oplossing. Graach twa poarsjes. Ja, no, as jo noch wat oer hawwe, of oar ôffal, dan hellet myn broer dat dalik graach efkes op. Bear Boeloe is hielendal optein. No, bêste, prima, geweldich. Ôfheliten, hearlik. Allinne Janny Is der net hielendal wis fan. Miauw, iten fan in rôt. Flústert se sêft. Oh, de saken rinne mar goed, net? Hjir is noch in sek. We hawwe noch nea sa bêst buorke. Nee, dit is in boppeslach. Wat in goed plan om neist âlde meubels ek itensrêsten yn te sammeljen. Sizze de beide rotten tsjin elkoar, wylst se mei grutte pûden ôffal dwaande binne. Wat soenen se dêrmei dwaan? Ja, sa, dit kin der ek noch wol troch. Ja, ja, it rûkt dan wer hearlik. Jan smyt de sek leech yn in hiele grutte panne dy't op in heech fjoer stiet te protteljen. Soe dat it ôfheliten wêze? Moarn mar wer sjen. En foarearst lekker sliepe.